Malam. Deh, kam lebe pukul 14. Oke. Nah, jalan, jalan. Bage. Wah, bage Jacqueline, ah. Baca sebenarnya. Ya, bujur man bandu kam pertua diaken, pendeta, bage pe jemaat GBKP Bandar Lampung mereken kesempatan man kami ermomo keluarga Girsang Tarigan mergana. I ja emkap rencana anak kami, Carlos Girsang, ersura-sura njabuken bana, tumbuk ras permen kami Lompoh beru Pinem. I ja ilakoken persikapen kari bas tengah gerejata enda, i bas jam 4 kerabun, rikutken bas wari pepagi, emkap pasu-pasu tengah gerejata, Gereja Bandar Lampung enda jam 2. Jadi endam undangen bas kami keluarga besar Girsang Tarigan mergana nari man banta, gelah min pagi, mulai dari persikapen, rikutken pasu-pasu anak kami, gelah banci idampingindu alu toto ras pasu-pasu, gelah enda banci erdalan alu mehuli. I bas si enda dung kenca pagi dung i bas pemasu-masun, ilakoken me enda pagi resepsi i sebelah gedungta enda. Enda pe enggo ilakoken sesuai dengan aturan protokol kesehatan, bagendam undangen i bas kami keluarga Tarigan Girsang mergana nari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Banci denga tambahindu, Bang? Udah? Ya. Jadi, endam cakapndu Tarigan mergana. Kami pe Tambar Malem mergana ermomo ka i bas kesempatan enda ngumputi si enggo belasken Tarigan mergana, i ja kari jam 4 ilakoken persikapen man anak kami Lompoh Tetinarti beru Pinem ras impalna Carlos Girsang. Rikut pe i bas wari si pagi jam 2 ilakoken pemasu-masun i bas gerejata enda. Dung kari pemasu-masun terus ka acara resepsi ku Cio-Cio. Maka ngarap kal kami man kam perpulungen Tuhan, toto ras pasu-pasundu, gelah banci erdalan kerina enda alu mehuli. Enda nce si tek bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen ukur man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo ras kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Siperdiateken momonta. Minggu enda, 27 Desember, igelari Minggu kenca dung Natal. Halaman peempatken. Kebaktin Natal 25 Desember, sektor Yeriko, sipulung lima kalak, persembahen 60.000. Kebaktin malam Natal 24 Desember, kebaktin Natal i bas 25 Desember, kebaktin Natal si peduaken 26 Desember, enggo erdalan kerina alu mehuli. Lakon peridin anak kitik pe enggo erdalan alu mehuli si pemena, si peduaken enda ibatalken. Pasu-pasu tumbuk enggo ndai ermomo keluarga Tarigan mergana ras Pinem mergana. Kebaktin ras buka tutup tahun. Kebaktin tutup tahun ilakoken i bas wari Kamis, 31 Desember, 2020, pukul 19 WIB i gereja enda. Bage pe kebaktin tahun baru ilakoken i bas wari Jumat, 1 Januari 2021, pukul 9 WIB i gereja enda. Mejuah-juah man banta kerina, marilah sisalamen kita salam Covid ras temanta si lit i kawes kemuhenta. Meriah ukurta i bas wari si sendah erkiteken Yesus enggo tubuh man banta, janah sigejap maka Dibata enggo masu-masu kita, alu naruhken kita ku penghujung tahun enda alu mejuah-juah. I bas minggu enda kita iajuk guna nginget-nginget kerina perbahanen Dibata i bas sejarah kegeluhenta, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata, si enggo mereken kiniulin kegeluhen man banta. Alu bage maka ngasup kita ngangkai ras ndalanken sura-sura Dibata si atena isehkenNa man doni enda. Mari rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 365, asa banci perpulungen iundang kami tedis. Perpulungen Tuhan si benaken kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si engkawali manusia alu pasu-pasuna si isehkenNa man banta. I bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi kita ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Sabap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 94 ayat si pemena saja. O Tuhan Yesus, si banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen ras sura-sura Dibata alu responsoria. Aku me Dibata si milih nini-ninindu Abraham, Isak ras Jakup, si Kupilih guna jadi pasu-pasu man bandu, guna Kupasu-pasu kam kerina jadi bangsa si mbelin, janah Kujadiken kam jadi pasu-pasu man kerina jelma si lit i doni enda. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si engkawali bangsangKu i padang gurun, si mereken kerina keperlunna, ketaruhkenna ia ibentasi kematen, janah bengket ku taneh si enggo Kupadanken man bana. Aku pe engkawali kegeluhenndu, sabap kam me bangsaKu si Kupilih. Si erkiniteken man bangKu, man bandu me pasu-pasungKu Kupesusur. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si masu-masu geluhndu, Kujadiken kam kesayangenKu, Kubereken man bandu kiniulin-kiniulin geluhKu man bandu. Kukawali kam alu mereken biak-biak si mehuli man bandu guna nampati kam. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Sipuji ka Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat si pemena saja. Kam si mbelin, Kam ternikat, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sikejap nge ndia kita bangsa pilihen Dibata? Sipakeken nge ndia pasu-pasu Dibata e jadi asamta, jadi pasu-pasu nandangi doni enda? Marilah siorati pusuhta i lebe-lebe Dibata i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Adi enggo sigargari pusuhta sekalak-sekalak, akuken dage dosanta i adep-adepen Dibata. Perpulungen Tuhan, iundang kami radu ras kita kerina tedis. La ate Dibata anak-anakNa bene i bas dosa, tapi ngena ateNa kalak si nggejap salah dosana dingen jera. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta nina, "Aku me Dibatandu si perkeleng, si tetap cikep perpadanenKu man bandu, janah malem ateKu ceda atendu kerna dosa-dosandu. Begikenlah katangKu. Tadingkenlah kerina perbahanenndu si jahat, Kusasapken dosandu, janah Aku tetap mereken perpadanenKu man bandu. Janah Kukelini kam alu biak-biak si mehuli si Kubereken man bandu." Amin. Malem kal ateta, erkiteken dosata enggo ialemi Dibata, e maka siangkat pujin man Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 366 ayat si pemena saja. Perpulungen Tuhan, banci kam kundul. Gundari seh kita pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya 61 ayat 10 seh 11, ras Jesaya 62 ayat 1 seh 3. Iogeken kami jenda nari bagenda Kata Dibata. Nina Jerusalem, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa. Desken penganten tupung kerja perjabun, maka paken si seh kal jilena. Bage me Tuhan ngusih aku alu keselamaten ras kemenangen. Bali ras benih si amburken ku bas taneh la banci lang turah, bage me la banci lang ikelinina bangsana. Janah ipeturahna puji-pujin man bana i bas kerina bangsa-bangsa nari. Guna Jerusalem, ia erbahan alu la ngerana, erkiteken Sion, la ateku sinik saja. Seh maka keselamaten kuta e ersinalsal terang bagi matawari, ras kemenangenna harhar bagi obor si gara sanga berngi. O Jerusalem, idah bangsa-bangsa me kemenangenndu, kerina raja-raja ngidah kemulianndu. Ibahan me gelarndu gelar si mbaru, janah Tuhan jine mereken gelar e man bandu. I bas tan Tuhan kam bali ras sada mahkota, mahkota si mejile sikerajangen Dibata." Si barenda me pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita kerina. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Lias perkuah atendu igejapken kami tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas paksa genduari enda pe Tuhan, itaruhkenNdu kami kerina ku bas rumahNdu si badia enda, guna ngikuti kebaktin wari Minggu i bas wari enda. Igejapken kami enda pe kerinana erkiteken mbelin kal kuasaNdu nandangi kami. Bage pe Tuhan nandangi kerina perpulungen kami si ibadah secara live streaming i rumah masing-masing. I bas elitna Android kami, alat elektronik kami, rikut ras kuota internet kami, enda pe kerinana labo erkiteken gegeh kami, tapi erkiteken keleng ateNdu nandangi kami. E maka sura-suraNdu gelah kami beribadah, sura-suraNdu gelah kami megiken kataNdu i bas wari enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megikenca. Janah ajari kami kerina, segelah kataNdu si begiken kami enda ngasup ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ipuji kami Kam katawari paksa pe. Endesken kami pertoton enda i bas gelar Yesus Kristus, Raja kami si nggeluh. Amin. Shalom man banta kerina. Mejuah-juah. Selamat wari Natal. Iya, meriah kal ukurta ya, kekelengen Tuhan. Aku ngenca kuakap cirem jenda. Cirem pe kam teroh nari la idah. Tutup kerina babahndu. E gia pusuhndu meriah kerina. Me bage? Kekelengen Tuhan, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta. Bahan ogenta i bas minggu enda terbuat bas Padan Si Ndekah, Mazmur 148, bindu 148 ayat 1 seh 14. Mazmur 148 ayat 1 seh 14. I jenda siogeken secara responsoria, benaken kami ayat 1, kam kerina ngikuti seh ayat 2, bage seterusna, sibenaken Kata Dibata. Langit ras doni muji Tuhan. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i Surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. Pujilah Ia, o matawari ras bulan. Pujilah Ia, o bintang-bintang si ersinalsal. Kerina min muji Tuhan, sebab Ia si merentahkenca maka kerina e jadi. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga lawit ras lawit si mbagesna. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu si erbuah dingen kerangen kerina. Pujilah Ia, o raja-raja ras bangsa-bangsa, o si biak raja bage pe penguasa si deban. Berelah maka kerina muji Tuhan, sebab gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Seh i jenda Kata Dibata. Kekelengen Tuhan kerina, tema si seh man banta i bas minggu kenca Natal enda, e me kap langit ras doni muji Tuhan. La gejap me bage, nande kami, bapak kami, teman-teman Permata. Tek nari enggo ka sitadingken tahun 2020, me bage. Erbage-bage curak kegeluhen si nanami i bas tahun si mberat enda. Adi kuakap, semua manusia mengaku bahwa tahun ini sangat berat. Bahkan anak sekolah, anak SD kelas 1 pe, adi sisungkun ia, "Mberat kapndu tahun enda?" "Ue," nina. La banci sekolah minggu, la banci main-main. Kerina kita mengaku tahun ini adalah tahun yang sangat berat. Erbage-bage curak kegeluhen. Lit piga-piga arah kita enda kuidah, sukses ka ia i bas berusaha. Adi nai ia nimai pelanggan, gundari lanai timaina, enggo lit via online. Ada yang ekonominya semakin maju. Lit ka deba-deba perpulungen enda, sangana ibere Dibata pasu-pasu, sangana ia natang tuah. Lit ka i bas tahun enda, kekelengen Tuhan kerina, permatanta si enggo erjabu. Pagi pe lit ka si erjabu me bage. Adi aku la sungkun tubi, lenga. Kekelengen Tuhan kerina, lit ka deba-deba perpulungen Tuhan i bas kita GBKP Bandar Lampung enda, usahanya sangat menurun. Lit ka i bas tahun enda, kita kehilangan orang-orang yang kita cintai. Entah itu karena COVID ataupun penyakit si deban. Lit ka i bas tahun enda permata. Cerita ka ia bangku, aku enggo putus kak pikaris nina. Sangana ka ia jomblo akhir tahun enda. Erbage-bage, me bage. Janah kerina pergumulen enda, pergumulenku ras kam, memang la seri, tapi bobotna seri, mesui kerina siakap. Me bage. Kekelengen Tuhan kerina, i bas kerina situasi, selaku kalak Kristen, asa bancina ngasup denga kita ngataken bujur man Dibata. Engkai, si pertama, lit denga kesahta, nggeluh denga kita, lenga kita kena COVID. Aminna kita enggo kena COVID, enggo kita sembuh, e pe pemere Dibata. Gundari sangana ka kita isolasi, e pe pemere Dibata. Kita masih hidup, lit denga keluargata, anak-anakta, perbulangenta, nandeta, orang tuata untuk kita sayangi. Lit denga rumahta, ingan mulih, lit denga uista man paken. La kin kerina e rehna i bas Dibata nari, ngasup denga kita ngataken bujur. Amin. Kataken lebe man sebelahndu ah. Ngataken bujur teman. Bage. Kuit ia. Ula kuit. Ngataken bujur teman. Enda bage. Ula kuit bi, ula kuit bi. Pernah ndene kuit kintena. Ula kuit. Sangana COVID. Harus ada alasan guna ngataken bujur i bas tahun 2020 enda. Semenderitanya kita, sebanyak-banyaknya masalah kita, tetaplah sanggup untuk mengucap syukur di hadapan Tuhan. Adi sen, adi rejeki, reh nge lalap. Tutus saja kam erdahin, totoken kai si idahikenndu, dahiken kai si itotokenndu, pasti ipasu-pasu Dibata. Ngasuplah ngataken bujur ras muji gelar Dibata. Kekelengen Tuhan kerina, adi kita berbicara kerna memuji, pujin, berarti kita dihargai, me bage. Siapa sih manusia di dunia ini yang tidak mau dipuji? Semua kita mau dipuji. Enggo latih siakap, tutus nde kam erdakan nande. Ndih man nindu, reh anak-anak rumah, "Ih, mama ini sayurnya kampungan," nina. "Aku la ate kuah," nina perbulangen. Mesui siakap me bage. I bas kita enggo tutus, kalau kita tidak dihargai, kita tidak dipuji, rasanya sangat menyedihkan. Me bage teman-teman Permata. Enggo latih kal kami erlajar, Mama. Bage ngenca dat IP kami semester enda. Iyah, IP kai kin ah. Enggo me mulih saja ku kuta, erjabu kam orang tua ka. Ih, mesui siakap me bage. Kekelengen Tuhan, cerita kerna memuji enda. Lit sekalak Moria. Beru kai si ban? Kam miskin bage banndu beru Ginting nindu. Lit sekalak Moria, la pedah ban beruna, sebab kena kari kami lalap beru Ginting e. Lit sekalak Moria, ia sangana ersikap-sikap berkat atena ernatal, me bage, sangana kap kita musim Natal enda. Sap nina. E denga dung tempahkenna kebayana. Jadi jaitkenna me kebaya ndai, ia pul kerina paitna, manik-manik kerina. Kebaya, nce teruhna songket, mejile, mehaga. Lit kuakap 1 juta upah jait bajuna saja, lenga rokna. Ence enggo kapna mejile bajuna ndai erndilap-ndilap, pesanna ka man tukang jait, "Ban ka maskerku bagi uisku e," nina. Gundari me bage jamanna, warna kai kebayanta, e ka maskerta. Enggo ka pesan masker ndai. Ence ku salon ka ia. Ence banna ka bukna sasakna pajek gesteng sasakna ndai. Enggo mejile lah. Sak, sak. Ndu ia. Sungkunna perbapan. "Macam mana penampilanku, Pak?" nina. Gandengna tasna, bage. Rehna perbapan. "Andiko, nandeh," nina. "Mejile kal kam, Mak," nina. "Eh, ula kin bage nindu, Pak," nina. "Adi arah ayondu, pas kal bagi si nguda-nguda umur 18 tahun," nina. "Mukandu, ya, anak 18 tahun," nina. "Eh, senyum Maria ndai," nina. "Adi bukndu, kuidah sasakndu si pajek enda, tempa-tempa bagi si nguda-nguda 20 tahun," nina. "Ya, ah, bapak enda," nina. "Adi bodindu, Mak, ipas kal bagi kalak 22 tahun," nina. "Ih, enggo me, Pak, ah, kam beluh kal mujiken aku," nina. "Jadi adi datas nari ku teruh uga, Pak?" nina. "E me ia, Mak, jumlahken ndai kerina," nina. "Jumlahken, 18 tambah 20 tambah 22, 60 tahun." Berjut Moria ndari, segedang-gedang acara Natal, berjut. Tutupina ngara masker e, lang incumna bage bas. Nina. Kekelengen Tuhan kerina, adi kita manusia, enggo ndai tutus ateta. Enggo kapndu Moria ndai nabung ia setahun enda gelahna banci jait baju ndai, enggo kapndu sikap banna begah nina perbapan. Pasti ada rasa sedih. Manusia saja yang menghina kita, kita merasa sedih. Manusia saja tidak memuji kita, kita merasa sedih. Apalagi Tuhan. Kam enggo tutus ndai atendu erbahan sesuatu, ndahiken sesuatu. Tapi la iergai kalak, sedih kam. Tempa sia-sia siakap kai si enggo sidahiken kita enda. Apalagi Tuhan, Tuhan si enggo njadiken kerina doni enda, tidak dipuji oleh ciptaannya. Enggo kapndu berena kesah secara cuma-cuma, tidak bayar, gratis. Tidak kita puji. Enggo kapndu berekenna keluarga, cukup denga perpanta, lit denga rumahta, lalap la sipuji Dibata. La kin kapndu nembeh ate Dibata enda? Kerina enggo kubereken, tapi ciptaannya kurang mehamat man bana. E maka kekelengen Tuhan, i bas bahan ogenta wari si sendah enda, Mazmur 148 ayat 1 seh 14, si enggo ndai siogeken secara responsoria, akan mengingatkan kita, mengajarkan kita, maka kerina isi doni enda harus nembah man Dibata. Mazmur enda, adi sioge ndai, ayat pertama ikatakenna, "Pujilah Dibata." E bage, adi idahndu bas Pustaka Si Badiandu. Pas ayat penutup, ayat 14, kata terakhir pe ikatakenna, "Pujilah Dibata." Ini adalah satu bagian yang dibuka dengan kata "Pujilah Dibata", ditutup dengan kata "Pujilah Dibata". Betapa pentingnya untuk memuji Tuhan. E bage, Permata, memuji Tuhan. Ula rondongta lalap sipuji. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, nindu. Enggo keri kerina kekelengen ndai man si nguda-nguda anak perana ndai. Pujilah Dibata. Kitab Mazmur enda itulisken kalak Israel ketika mereka dalam perjalanan. Enggo kenca dung ia ibuang i Babilonia, mulih atena ku kutana Yerusalem. Dalam perjalanan mulih ku kuta Jerusalem, e me ituliskenna kitab Mazmur enda. Janah isina i jenda adalah nyanyian. Jadi situhuna kai si enggo oge kita ndai adalah nyanyian, ende-enden guna muji Dibata. Enda me ende-enden tapi saat teduh bangsa Israel paksa si e. Mungkin adi kita gundari, medak kita erpagi-pagi, adi saat teduh kita mekatep siendeken lagu me, "Dibata kap njagai sagedang berngi." E me laguta. Jadi bage me Mazmur enda sanga si ndai dinyanyikan setiap pagi guna muji gelar Dibata. Mazmur enda ndai igejapken bangsa Israel lit i je pengarak-ngarak Dibata, e maka pantas akapna ia muji Dibata. Ibagina jadi telu bagin. Si pertama, ayat 1 seh 2, enda iajakna kerina malekat ras isi surga untuk memuji Tuhan. Aku mamang ka ateku sanga kusiapken bahan enda. La kin Dibata pe tading i surga, engkai ka maka kerina surga pe muji Dia? Em tandana belinna Dibata enda. Kerina surga ras isina muji Dibata. Bagin si peduaken, ayat 3 seh 10, iajakna semua isi bumi, bahkan yang di langit, di bumi, hewan-hewan, lau, kerina iajakna guna muji Dibata. Fokus kita ku ayat 3 ndai ikatakenna, "O matawari ras bulan, pujilah Dibata. Kekelengen Tuhan, bagian ini dituliskan oleh pemazmur sanga si ndai untuk menolak, ntah pe untuk menguatkan kekristenan, segelah sanga si ndai lit i je ajaran-ajaran si papa. Jadi bangsa Israel, sanga ia ibuang i Babilonia, Babilonia enda lebih kita dengar kerajaan Persia. Jadi kerajaan Persia enda, dibata si isembahna sada ngenca, e mekap dewa matahari. Engkai maka isembahna matahari? Karena matahari adalah benda yang paling besar di dunia ini. E bage, setiap hari matahari akan terbit. Janah adi enggo reh matawari, kerina isi doni enda banci idahna. Matahari satu-satunya yang bisa melakukan fotosintesis. Jadi igejapken bangsa Persia enda, o e kap si terbelinna i bas doni enda, e maka isembahna me matawari jadi dewa. Perban si e kekelengen Tuhan, kitab Mazmur enda itulisken, ngataken man banta kerina, meskipun ada matahari yang besar, ada penciptanya yang lebih besar dari matahari, yaitu Tuhan Dibata. Jadi la pantas kita menyembah matahari karena ada yang lebih besar daripada dia, yaitu penciptanya. E maka sentabi aku ngataken, adi mulih kita ku kuta, adi lit denga kade-kadeta, ngasi cibal-cibal ke pohon, ngasi rokok ke kuburan, berekenna pangan man batang-batang kayu, ntah goa, ntah lau, untuk apa semua itu? La kin kerina e Dibata si nciptakensa? Jadi siapa yang harus kita sembah? Bendanya atau penciptanya? Penciptanya. E maka ulanai bereken isap ku kuburen, ulanai bereken pangan-pangan ku kuburen, la lit si mansa. Reh kari tikus, ntah kera, ntah anak-anak ia kari muatsa. La lit ertina. Sama juga gelarna i bas bagian si peteluken, ayat 11 seh 14, enda pe Mazmur enda iajukna gelah manusia, ras kerina keduduken, golongan usia, status keuangan, datanglah memuji Tuhan. Jadi lanai lit kita ngataken, "Aku kusembah si anu." La lit. Oh, teman-teman Permata, ku ja pe kari kam lawes. Kalau ada satu golongan, satu kelompok yang sangat menuhankan satu orang, tinggalkanlah komunitas itu. Adi lit idahndu ada satu kelompok yang sangat mendewakan satu manusia, bahkan dia anggap sebagai Tuhan, tinggalkan. Berarti itu golongan si papak. Engkai, la kin manusia enda pe Dibata si menciptakensa. Adi kuidah gundari bas bangsa Indonesia enda, melala kal forum-forum ataupun komunitas-komunitas seakan-akan mendewakan satu manusia. E la man ikut-ikuten ya, man kam kerina perpulungen Tuhan. Karena kita pun Tuhan yang menciptakan. Tidak ada alasan untuk menyembah manusia. Kekelengen Tuhan, almarhum tiganku. Kuinget Januari 2013, sebulan sebelum dia meninggal. Lit pedah-pedahna man bangku, bage nina, e penting man kita kerina, terkhusus teman-teman Permata. "Kam nanti, nakku," nina, "jangan cinta kali sama laki-laki," nina. "Jangan kasih semua cintandu sama laki-laki." "Kenapa, tigan?" ningku. "Karena laki-laki itu manusia, pasti kecewa kam dibuatnya. Tetaplah Tuhan Yesus jadikan yang utama dalam hatindu." Ketika Tuhan Yesus jadi yang utama dalam hati kita, biarkan Tuhan Yesus yang mempertemukan kita dengan laki-laki yang tepat. E nina almarhum tiganku sanga si ndai. E maka jadi kel ateku kerina beru Tarigan. Bagi tiganku kuakap. Bage nina pedah-pedahna. Jadi i bas enda pe kekelengen Tuhan, banci ka sipeseh man anak-anakta, banci ka sipeseh man kemputa, ntah pe man senina turangta. Jangan cinta kalilah sama manusia, cintailah Tuhan. Lalu biarkan Tuhan yang mempertemukan dengan orang yang terbaik. Adi cinta kali kita man manusia, kecewa kita ibanna. Tapi adi cinta kita man Tuhan Yesus, Tuhan Yesus tidak pernah mengecewakan. E maka kekelengen Tuhan, pujilah Dibata, kata wari paksa pe. Bas kam rumah enda nande, Permata, napui kam bage, medak kam erpagi-pagi, ula lagu mecek pusuh lalap begikenndu. Sitik-sitik lagu mecek pusuh. "I ja kin nge ndabuhna kekelengenndu, Mama Karo," ninda bage. Mecek pusuh e. Ence lalap kam wari enda rende, "Sisada nge rusur, aku PJJ, bapa si anu," nindu ka. Macam pusuh. Sekali-sekali, labo sekali, adi banci tiap wari pe, medar pagi-pagi. Oke, ntah pe putar lagu-lagu guna ermeriah ukur. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin. Ikan asin pe ndai gulenta, tapi adi enggo sikataken, "Ipuji kami Kam," senang ukurta. Me bage. Jomblo denga kita, endeken saja, "Waktu Tuhan pasti yang terbaik." Pujilah Dibata, kata wari paksa pe. Adi kita ende-enden, aku si pas kal kena kuakap. Mungkin karena aku juga vikaris diberu i bas tanah perantauan enda sisada ka. Sor kel aku lagu, "Tuhan Yesus penampatku." I bas refna ikatakenna, "Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhanku menegu." Banyak hal di dunia ini, kekelengen Tuhan, si erbanca kita mbiar. Me bage, banyak hal yang membuat kita takut, khawatir. Perjabun, ekonomi, anak-anak, ndehara, perbulangen. Banyak hal yang membuat kita sakit hati dan takut menjalani hidup i tengah-tengah doni enda. E maka pujilah Dibata, kata wari paksa pe. Ula ertoto kita, ula bage ninta, "Tuhan, bahanlah gelah la lit perbeben bas geluhku." La banci bage ertoto, kekelengen Tuhan. Tapi ertotolah kita, "Tuhan, bereken gegeh man bangku guna ngalaken kerina perbeben." Karena sampai mati kita akan belajar tentang kehidupan. Sampai mati perbeben e lit bas geluhta. Tapi pindolah gegeh guna ngalaken perbeben. Lanai lit kebiarenku, tan Tuhanku menegu. Masa depan yang baik, anak-anak si erkemalangen man Dibata, ipasu-pasuna kerina man banta. Pujilah Tuhan, damai Natal man banta kerina, ras kita ertoto. Tuhan Yesus, kataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari Minggu kenca Natal enda Tuhan, kata Dibata enggo begiken kami ndai, ngerana kerna langit ras doni muji Tuhan. Kerina doni enda Tuhan, Kam si nepasa. Kami kerina manusia enda pe Kam si nepasa. Ertoto kami Tuhan, segelah Kam si mereken gegeh man kami, guna ngalaken kerina perbeben i bas geluh kami. Melala kal kebiaren kami Tuhan, melala kal kekhawatiren kami Tuhan. Tapi i bas si enda erkiniteken kami man bandu Tuhan. Tek kami, kerina perbeben banci ialaken kami, erkiteken Kam si nemani kami. Bage pe Tuhan, kami ertoto, segelah Kam si pepaguhi kiniteken kami. Ula pediatndu kami erbahan dibata-dibata si deban. Ula pediatndu kami nembah man gana-gana si deban. Sebab kerina doni enda Kam si nepasa, e maka Kam satu-satunya si harus isembah kami i tengah-tengah doni enda. Tuhan Yesus, i tengah-tengah masa ntah pe pandemi COVID-19 enda Bapa, erbage-bage persoalen ialaken kami Tuhan. Erbage-bage masalah reh nderpa kami rikut ras keluarga kami. La lit gegeh kami Tuhan. Sampati kami Bapa, guna mentasi tahun enda dem alu kejuah-juahen. Uga pe kondisi keuangen kami, kondisi keluarga kami paksa genduari enda, ngasup kami ngataken bujur man bandu, ngasup kami muji gelarndu. Katawari paksa pe, ajari kami tetap nembah Kam, tetap muji gelarndu, sebab Kam Dibata kami si dem alu keleng ate. Endesken kami pertoton enda i bas gelar Yesus Kristus, Raja kami si nggeluh. Amin. Mari radu ras tedis kita kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari kundul kam kerina. Kekelengen Tuhan, gundari seh me paksana kita ersikap-sikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta terbuat i bas Ulangen 10 ayat 15, bagenda nina Kata Dibata. Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu, e maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa. Tupung siendesken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 282. Kekelengen Tuhan kerina, gundari seh paksana kita i bas pertoton syafaat. Mari dage sikap-sikap kita, si pebulat ukurta, ras kita ertoto i bas pertoton syafaat, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur kataken kami man bandu Tuhan, erkiteken i bas paksa genduari enda enggo ijaga kawalindu acara ibadah kami si peduaken i bas minggu enda. Kata Dibata si enggo begiken kami ndai, ajari kami Tuhan, segelah ngasup kami ngelakokensa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ipuji kami Kam, katawari paksa pe, ngataken bujur kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. I bas pertoton syafaat enda, Tuhan, kami ertoto nandangi kekelengen kami, anak kami, turang senina kami, i bas wari si pepagi, Senin 28 Desember, ngelakoken tanda pasu-pasu tumbuk, e me kap kekelengen kami, Carlos Melandes Girsang ras Lompoh Tetinarti Pinem. Mindo kal kami, Tuhan, gelah Kam si masu-masu acara pemasu-masun enda. Bahanlah gelah keluarga kawes kemuhen, ersada arihna, Tuhan, guna ngerencanaken pasu-pasu enda. Ersada ia, Tuhan, gelah kedua keluarga enda tuhu-tuhu banci jadi ingan guna kemulian gelarNdu saja. Bage pe, Tuhan Yesus, kami ertoto nandangi calon penganten kami. Bereken kesiapen man bana duana, Tuhan. Kesiapen ukurna, kinitekenna, mentalna, Tuhan. Segelah igejapkenna pasu-pasu enda rehna arah Dibata nari. Keleng atena perjabunna, setia ia i bas perjabunna. Kami pe ertoto, Tuhan, nandangi kerina temue si hadir i bas acara pasu-pasu enda. Tuhan, arak-arakNdu kami kerina si hadir, segelah kami sehat mejuah-juah seh i bas ingan enda. Permulih kami pe pagi tetap i bas keadaan sehat mejuah-juah. Bage pe Tuhan Yesus, i bas wari enda ilaksanaken me persikapen nandangi pemasu-masun kekelengen kami enda jam 4 karaben. Tuhan, Kam si masu-masu, segelah acara persikapen pe erdalan alu mehuli bagi si ngena ateNdu saja. Kami pe ertoto, Tuhan, nandangi keluarga kekelengen kami, keluarga diaken Bapa Akuina Sembiring. Erkite-kiteken piga-piga waktu si lewat, orang tua, nini bulang, arah nande Akuina enggo mulih ku Kam. E maka Tuhan, Kam si mereken pengapul si tuhu-tuhu nandangi keluarga si itadingken enda. Kami pe ertoto, Tuhan, nandangi perdalanen mulih diaken kami enda ku Lampung enda pe, Kam si masu-masusa. Bage pe Tuhan Yesus, kami ertoto kerna kebaktin tutup ras buka tahun i tengah-tengah gereja kami, ilaksanaken i bas wari Kamis, 31 Desember jam 7 berngi. Rikut ras ibadah tahun baru, wari Jumat 1 Januari jam 9 pepagi. Pasu-pasuNdu acara kebaktin kami enda, segelah gelar Dibata termulia i bas kebaktin enda. Janah bahanlah Bapa, kerina perpulungenNdu si hadir i bas kebaktin enda pe sehat ia kerina. PedauhNdu kami i bas kerina pinakit si la mejile. Bage pe Tuhan, itotoken kami kekelengen kami, iting kami, iting misi, si paksa genduari pe masih diisolasi i Rumah Sakit Immanuel. Tuhan Yesus, Kam si mereken gegeh kiniteken nandangi iting kami, segelah ia tetap erpengarapen man Dibata. Tek kami, iting kami pasti malem erkiteken Tuhan Yesus si ngarak-ngarak ia. Nandangi tim medis pe Tuhan, rikut ras keluarga si muat bagin guna ngelai iting kami enda, bereken man bana semangat, janah pasu-pasu ia kerinana. Bage pe Tuhan, itotoken kami biring kekelengen kami, biring Junan si paksa genduari pe lit i bas masa-masa pemulihan. Tuhan, pasu-pasu kerina pangan inemen tambar si ikonsumsina, gelah arah si e kerina mbereken daging bungis, kemalemen ate ku bas daging kula biring kekelengen kami enda, gelah ia lampas madan arah pinakitna, banci ka ilaksanakenna pendahin ras pelayanenna bagi si ngena ateNdu saja. Kami pe ertoto, Tuhan, nandangi kerina perpulungen si hadir i bas kebaktin si peduaken enda. Pasu-pasundu kerina kami, Tuhan, orang tua kami Zaitun, Moria, Mamre, rikut ras kerina kekelengen kami si ibadah live streaming i rumah nari. Pasu-pasu kerina orang tua kami, Tuhan, i bas pendahinna, pelayanenna, bahanlah gelah tetap lit rejekina, janah sehat ia mejuah-juah. Bereken ka kesetian, cinta kasih man orang tua kami, segelah sitatang-tatangen, siajar-ajaren ia i bas jabuna masing-masing. Nandangi kerina teman-teman kami Permata, Tuhan, si enggo erdahin, pasu-pasundu pendahinna, Tuhan, si sangana ndarami dahin, pejumpaken ras dahin si terbaik. Teman-teman kami Permata si sangana ndarami teman geluhna, Kam ka si pejumpaken ia ras teman geluh si terbaik. Kerina teman-teman kami Permata si sangana sekolah ntah pe kuliah, Kam ka si nampati ia, Tuhan, aminna gia ia belajar secara daring, bahanlah gelah ia tetap semangat guna menggapai cita-citana. Nandangi kerina anak-anak kami KAKR pe, Tuhan, pasu-pasundu, segelah anak-anak kami pe tetap ia semangat. Bereken kedewasan ukur nandangi anak-anak kami, Tuhan, gelah ipahamina paksa genduari enda i tengah-tengah pandemi COVID-19. Bage pe, Tuhan, kami ertoto nandangi kekelengen kami, anak kami, agi kami Aldo Tarigan. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, erkiteken ia enggo lulus i bas studina i Politeknik. E maka Tuhan, paksa genduari sangana ia mendalani masa-masa pembelajaren, sampati ia, Tuhan. Bereken semangat, bereken kepentaren, bereken gegeh ras kiniteken man bana, gelah tutus atena sekolah, Bapa, bage pe tutus ia ngelai Kam i tengah-tengah geluhna. Bage pe Tuhan, kami ertoto nandangi kerina serayan kami i bas GBKP Bandar Lampung enda. Pendeta kami, detaser kami, pertua, diaken, emeritus, rikut ras norana ras kerinana. Sampati kerina serayan kami, Tuhan, segelah ia tetap ertanggung jawab, rendah hati guna ngelai perpulungen i tengah-tengah gereja enda. Bage pe Bapa, persembahen si enggo pepulung kami i bas wari enda pe pasu-pasu, segelahna banci jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, ipakeken guna pekena-kena rumah pertotonNdu, gelah erbelangna beritaNdu si meriah imbarken i tengah-tengah doni enda. Kentisik nari sirang mulih ate kami i bas rumahNdu si badia enda, jaga kawali kami i bas perdalanen, gelah seh kami i rumah kami masing-masing alu dem kejuah-juahen. Tuhan Yesus, KesahNdu si Badia tetaplah engkelini pusuh peraten kami. Bereken kami kedamen, kasih Natal. Jadilah bagi si ngena ateNdu ku bas kegeluhen kami. Endesken kami pertoton syafaat enda i bas gelar Yesus Kristus, Raja kami si nggeluh. Amin. Asa banci nang, mari radu ras tedis kam kerina. Seh me kita i bas perpadanen man Dibata, mari dage sibuat baginta masing-masing. Dibata enggo milih dingen masu-masu kita. Nggit nge kita njagai dingen makeken dirinta jadi pasu-pasu nandangi doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken geluhku maba pasu-pasuNdu nandangi doni enda. Dibata ngkuhi kita alu biak-biak si mehuli, gelah reh ngasupna kita encibalken diri jadi pasu-pasu ku sekelewetta. Nggit nge kita makeken kepentaren Dibata e i bas kerina kecibalta? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken kepentarenNdu i bas aku encibalken diriku, subuk i bas keluarga, i bas pendahin ras sekelewetku. Guna pepaguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 381, bagin si pemena. Perpulungen ni Tuhan, mari Mari dage radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku kerina jelma, beritaken kemulian ras kekelengenKu man doni enda. Ola mbiar, Aku nemani kam seh ku kedungen jaman, sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope denga kita mulih ku rumahta sekalak-sekalak, mari bengket kita ku paksa tenang, paksa tenang si benaken. Amin. Paksa tenang nggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina.